Aventureros, ¿cómo están? Bienvenidos una vez más a Venturas. En la tarde de hoy, hoy el vlog es con la Clau, ya la extrañaban, lo sé. Pues sí, vamos un rato a la playa, como bien vieron en el título. Vamos a pasar un ratico en la playa para relajarnos porque el calor aquí en Egipto es insoportable. Y bueno, comer un poquito de shawarma, que es una de las cosas típicas de acá de Egipto. Es como un rollo con pollo y papitas fritas porque no he comido nada y tengo hambre. La verdad que hoy no hace tanto aire aquí en la playa. Nosotros vinimos en busca de aire, pero aquí hace también tremendo calor. En estos últimos días han sido muy calurosos aquí y por las noches más aún. Así que se pueden imaginar. Aquí atrás, las playas. Putting my heart on a love I beat. I don't know how to play guitar, but the ladies love Mars and this little shawty love me. I could drop the drums to see you fly back and forth through the sky. But I'd rather go back to the things I know, where the sun shines down and the night's not cold. Cause you are playing with my heart, I don't know why. Yo, man, he is not the guy for you. We know it's true, you can do so much better. So come on over, baby, text him back a secret letter. Y ya llegamos a la playa, nene. Ya llegamos. Aquí. Está un poco tranquila el mar hoy, no hay tanto oleaje ni nada. Perfecto. Lo que sí hace mucho calor. Ahora ya me tuve que quitar el camisón todo porque es demasiado calor. Pero bueno, ya cuando te relajas, te sientes un poquitico de aire. Bueno, mi pelo no se mueve. Sí, la verdad es que estar este tiempo aquí en Egipto es para estar el día entero en un aire acondicionado, en el cuarto. Yo les había hecho un video sobre la playa aquí en Egipto la primera vez que vine. Aquí las playas, bueno, en esta parte miren, tiene un poco de piedra. Hay otras partes como, por ejemplo, allá, sí tienen un poquito más de arena en la entrada. Pero bueno, sí, para venir a relajarse, a tomar un poquito de sol y eso sí, está perfecto. Y el agua está riquísima. Está rica el agua.
calentica, calentica, calentica. Le digo yo a Claudia que es un caldo de pollo. Es que con el calor que hace, el agua está caliente, caliente. Y la gente viene, bueno, ya se lo había dicho, vienen a dormir, a relajarse. Está un poquito vacía, pero bueno, la playa está llena. Para allá, mira, pueden ver las cabecitas de la gente. Why you playing with my heart, girl? I'm staying in these streets. I ain't playing with these niggas, they be playing with they eat. I've been playing with this check and I ain't staying in this Jeep. That I ran it off a Turo, different state, a different week. I've been running up these O's, I've been trying to make it sweet. When you counting up my money, rubber band, make it neat. We ain't doing nothing funny, understand when it's deep. We gon' have to go and slide on that nigga, fuck the beef. I'm just glad that I can make it to the west. I'm just glad that I don't make my mama stress. Got a problem, nigga, get it off your chest. Ain't no money talk, don't wanna hear the rest. I'm just happy I can make it on my own, but it's bittersweet when you be leaving home. Too much history, I gotta leave it alone. I'll be back till then, you can hear my phone. Run down, run down, run down. We be out here posted to the sundown. Ay, si yo tengo zapatos para meterme en el agua, eso ya es normal. Ay. Porque nos embullamos tarde. Queríamos venir. No, estábamos tomando café, pero había mucho calor allá en el hotel. Sí. Y ya estamos cansados de estar en el cuarto todo el día. Claro. Pero esta playa, nada que ver. No, no. Why you playing with my heart, girl? I'm staying in these streets. I ain't playing with these niggas, they be playing with they eat. I've been playing with this check and I ain't staying in this Jeep. That I ran it off a Turo, different state, a different week. I've been running up these O's, I've been trying to make it sweet. When you counting up my money, rubber band, make it neat. We ain't doing nothing funny, understand when it's deep. We gon' have to go and slide on that nigga, fuck the beef. I'm just glad that I can make it to the west. I'm just glad that I don't make my mama stress. Got a problem, nigga, get it off your chest. Ain't no money talk, don't wanna hear the rest. I'm just happy I can make it on my own, but it's bittersweet when you be leaving home. Too much history, I gotta leave it alone. I'll be back till then, you can hear my phone. Run down, run down, run down. We be out here posted to the sundown. If you ain't know no one, you couldn't come round. We don't got so high, we couldn't come down. Run down, run down, run down. We be out here posted to the sundown. You ain't know no one, you couldn't come round. We done got so high, we couldn't. Why you playing with my heart, girl? I'm staying in these streets. I ain't playing with these niggas, they be playing with they eat. I've been playing with this check and I ain't staying in this Jeep. That I ran it off a Turo, different state, a different week. I've been running up these O's, I've been trying to make it sweet. You counting up my money, rubber band, make it neat. We ain't doing nothing funny, understand when it's deep. We gon' have to go and slide on that nigga, fuck the beef. Talk too fast, you never listen. I just wanna be the guy, but I feel distant. I don't wanna cry no more, cause I don't feel familiar, oh familiar. You better text me back when you get home, cause I wanna know you're safe.
see, but in my heart and I love 5 beat. I don't know how to play guitar, but the ladies love Mars and this little shawty love me. I could drop the drums to see you fly back and forth through the sky. But I'd rather go back to the things I know, where the sun shines down and the night's not cold. Cause you are playing with my heart, I don't know why. Yo, man, he is not the guy for you. We know it's true. Y bueno, aventureros, hasta aquí el videito de hoy. Espero que les haya gustado esta pequeña rutina de tarde, que vinimos a relajarnos un poquito y bueno, a respirar otro aire. La verdad que sí nos refrescamos bastante y ya a esta hora no hay tanto calor porque bueno, ya estuvimos un rato en la playa y nos sentimos mucho mejor. Entonces nada, gracias por estar aquí acompañándome y bueno, aquí estoy con este bello atardecer que me encanta. Y pues nada, muchísimas gracias por estar aquí. Nos vemos en otro videito de Aventuras.